Na, no peb mus muaj ntaaj na. Nej caum peb mus saib peb muaj ntaaj saib tsam khiav li cas na. Ze ze xub ntaaj lawm. Tus no tus kuv yuav mus muaj ntaaj, muaj ntaaj. Tus no puas yuav tua? Nab puas khi tuag na? Nab puas khi tuag? Khi tuaj no huam mas. Kuv ces mus pe nram no chaj kuv ces tuag. Pe tias na mas. No tsis pum xub ntaaj ko. Tsis pum, saib yuav pum yog tau yuav. Cuaj teg ntses lawm. Tus lais qhuav tooj ntsis sai los. Ces muaj ntaaj na. Muaj. Me nyaj mas me nyuam nyob nab os mog. Me nyuam nyob tom koj mas tsis muaj paab tes mas me nyuam nyob nab os. Me tom koj mas me cov mus dlej. Pib nqes lug lawm, muaj tau zij raws lug lawm. Raws thaum no mas tsis raws lauj. Tawm peb nkab tom na. Ua ntaaj zij no. Seb zij ntau tsev me. Zij ntau ib. Ua qhua me ces me cab ntau tas koj tau mas. Tau ntsis paab ces. Tau ntsis paab qaab kawg yus. Muab lauj lug lawm, lauj ntaaj rau lug tsev lawm. Npaum no xwb. Tau nyag lauj. Npaum no muaj zij ntaaj mas, saib tsis txaus faij os.